بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا. АллахӀера салам-маршалла, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Марша а догӀийла шу, хӀай сий долу ларамийнаш. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀана, салам-маршалла хуьлда АллахӀан элчанна. Дуьло, тахана а цхьа къайле Ӏамайо вай, АллахӀан муьтӀахь хиларх а, Цунна лолларх а лаьцна йолу. Цхьа хьехар дара со хьоьга, сан хьоме ваша. Масала, маьркӀажа ламаз дича, маьждиг чохь хиъна Ӏар, пхьуьйра хан хиллалц. Я вахана пхьуьйра ламаз хан хилле хьалха, цхьана эха сахьтехь и лардеш Ӏар. Я делкъа ламаз хан хилле хьалха вахана, цхьана эха сахьтехь и лардеш Ӏар, хьайн аьттоне хьаьжжина. Вуьшта аьлча, суна хьоьгара луург, вахана ламаз хан хилле хьалха ахь цхьа хан яккхар ду. ХӀунда? ХӀунда аьлча, маьркӀажа ламаз а дина, хьо маьждигехь хиъна Ӏийча, пхьуьйра ламаз хан хиллалц, ткъа хьо стенна хиъна Ӏаш ву? Ламаз лардеш Ӏаш ву-кх. ТӀаккха маликаш хьуна и ерриге хан ламаз деш Ӏийча санна дӀаязйо. ХӀунда аьлча хьо ламаз лардеш Ӏаш волун дела. И ма тамашийна хӀума ду. Масала, маьркӀажчунний, пхьуьйрачунний юккъехь йолу цхьа сахьт хан. И дерриг сахьт ламаз деш даьккхинчу санна дӀаяздо, цу хенан чохь адамега, масала, 60 ламаз далуш хилча, 60 ламаз динчу санна дӀаяздо? До. ХӀун тешалла ду цуьнан? ЛадогӀа хьайна хьадисега. Муслима шен сахьихь жайнахь дийцина, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: Маликаш шух хӀора а воьху, шен ламазан меттигехь, маьждигехь, и сецна мел Ӏа, ламаз карахь а долуш. ХӀай АллахӀ, къинхетам бе ахь цунах, хӀай АллахӀ, гечде ахь цунна бохуш. Шух милла а ламазехь лоруш ма ву, тӀедогӀучу ламазо и сацийна велахь, шен доьзале вухаверза и сацийнарг деккъа ламаз бен дацахь, дика ойла елахь. Шух милла а ламазехь лоруш ма ву, тӀедогӀучу ламазо и сацийна мел ву, шен доьзале вухаверза и сацийнарг деккъа ламаз бен дацахь. Пхьуьйра хан хилла диснарг цхьа ах сахьт ду, масала, цул а соцур ву со олий соцу хьо. ЦӀа ваха лии хьуна, цул а цу эха сахьтехь собар а дина, пхьуьйра ламаз деш соцу хьо. ТӀаккха хьо сацийнарг а, хьо вухатоьхнарг а ламаз бен дац. Цундела хьо ламазехь лоруш ву, пхьуьйра хан хиллалц. ТӀаккха ахь, масала, маьркӀажа ламаз дина, юха пхьуьйра хан хиллалц собар дича, и хан ерриге а ламазехь яьккхинчу санна дӀаязйо хьуна. И цхьаъ ду. ШолгӀа, сан хьехар ду хьуна, хӀора ламазан тӀехь: СубхьаналлахӀ, АллахӀу акбар, ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, хӀора парз ламазан тӀехь вайн массарна а девзаш долу тасбихь дина ваьлча, хиъна Ӏе, 5 минотехь я 10 минотехь. Ас хӀун дийр ду хиъна Ӏийна? Ӏе хиъна. Сан ваша, Ӏе хиъна. Жима хиъна Ӏе хьо ламаз дина ваьлча маьждиг чохь, айхьа ламаз динчохь цхьана 10 минотехь. Ва хӀунда Ӏийр ву со хиъна? Дера ву, хӀунда аьлча цу миноташкахь дӀахӀоьттина малико хьо воьхур волун дела. ХӀай АллахӀ, къинхетам бе ахь цунах, хӀай АллахӀ, гечде ахь цунна, хӀай АллахӀ, къинхетам бе ахь цунах, хӀай АллахӀ, гечде ахь цунна бохуш. Ткъа хьо маьждиг чуьра араваьлча, и малик доӀа дечуьра соцу. Я хьо хиъна Ӏаш волуш, ламаз керара далахь, тӀаккха а малик хьуна доӀа дечуьра соцу. Амма хьо хьайн ламаз дина, хиъна Ӏаш волуш, ламаз карахь мел ду, малик доӀа деш хуьлу хьуна: «ХӀай АллахӀ, къинхетам бе хьенехах, хӀай АллахӀ, гечде хьенехчунна», – бохуш. Тешалла хӀун ду цуьнан? Цуьнан тешалла шинне а сахьихь жайнехь деанарг ду. Пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Шух милла а маликаш воьху, и шен ламаз дечу меттигехь, маьждигехь мел ву, хӀай АллахӀ, къинхетам бе ахь цунах, хӀай АллахӀ, гечде ахь цунна», – бохуш. Вуьшта аьлча, ламаз дина ваьлча, маьждигехь и хиъна Ӏахь, маликаш доӀа до цунна: «ХӀай АллахӀ, къинхетам бе ахь цунах, хӀай АллахӀ, гечде ахь цунна», – бохуш. ТӀаккха айхьа делкъа, я малхбуза, я Ӏуьйраниг, я муьлхха а ламаз дича, хиъна Ӏе. Цхьана 5 минотехь, 10 минотехь, я 15 минотехь. Дагахь а дита хьайна, маликаш хьуна шиъ доӀа деш хилар: къинхетам бар а, гечдар а доьхуш. Ткъа вайна и шиъ а чӀогӀа оьшуш ма ду. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا. Маликаш и ши доӀа хӀунда хаьржина те? Маликаш хӀунда ца аьлла те: «ХӀай АллахӀ, цуьнан даьхни сов даккха ахь. ХӀай АллахӀ, цуьнан кӀанте де бе ахь. ХӀай АллахӀ, цуьнан могушаллехь беркат де ахь. ХӀай АллахӀ, цуьнан хан яхъе ахь», – аьлла? Маликаша, хӀай сан лараме ваша, хьуна цкъа а ца хоржу хьуна, АллахӀан омарца хьуна дуьненахь а, эхартахь а пайде хин долу доӀий бен. Ши доӀа до хьуна цара: «ХӀай АллахӀ, къинхетам бе ахь цунах, хӀай АллахӀ, гечде ахь цунна», – олий. Ткъа АллахӀа хьуна гечдахь, ирсе хир ма ву хьо дуьненахь а, эхартахь а. Хьуна тӀера къинош охьаэгар ду. Къематдийнахь хьан диканийн терза а дазлур ду. Ткъа АллахӀа хьох къинхетам бахь, Цо бинчу къинхетамаца хьайн доьзалехь ирс долуш хир ву хьо. АллахӀа хьох къинхетам бахь, хьайн белхан тӀехь ирсе хир ву хьо. АллахӀа хьох къинхетам бахь, хьан могушаллехь а беркат хир ду хьуна. АллахӀа хьох къинхетам бахь, хьан дахар а беркате хир ду. АллахӀа хьох къинхетам бахь, Шена муьтӀахь хила а хьан аьтто бийр бу Цо. Тера бийр буй. ТӀаккха хьо маьждигехь хиъна Ӏийча, тӀедогӀу ламаз лардеш, маликийн доӀа кхочу хьуна: «ХӀай АллахӀ, къинхетам бе ахь хьенехах, хӀай АллахӀ, гечде ахь хьенехан», – бохуш. МаьркӀажа хенара пхьуьйра хан хиллалц, хӀунда аьлча хьо маьркӀажа ламаз дина, хиъна ма Ӏийна пхьуьйра ламаз лардеш. Цундела хьо ламазехь волуш санна волуш ву. И цхьаъ ду хьуна. ШолгӀа дерг, маликаш ши доӀа до хьуна, къинхетам боьхуш а, гечдар доьхуш а. КхоалгӀа дерг, нагахь санна ахь хьайн дагца цу хенан чохь иӀтикаф дан нигат дахь, имам ШафиӀин мазхӀабца, АллахӀ къинхетам бойла цунах, и хьуна иӀтикаф лоруш ду. И бохург АллахӀан муьтӀахь хила, Ӏибадат деш дуьненах дӀахадар ду. ДиъолгӀаниг, хьо хӀинца стенгахь хиъна Ӏаш ву? АллахӀан цӀа чохь ву-кх. Аятехь боху, бакъдолуш АллахӀан маьждигаш дендеш верг ву, АллахӀах а, эхартах а тешаш верг. Хьан ийман хиларна деш тешалла ду хьуна, хӀай АллахӀан маьждигаш дендеш верг. Доккха хӀума ду хьуна и. Хьажал хьайна, дерриге и совгӀаташ, и диканаш, комаьрша волчуьнгара лекха сийлахь ву и, хьуна ду-кх. ХӀунда аьлча хьо цхьа ламаз дина ваьлча, важа ламаз лардеш хиъна Ӏийнан дела. Делкъаниг динехь, малхбузаниг даллалц Ӏийна хьо, маьркӀажниг динехь, пхьуьйраниг лардеш Ӏийна хьо, иштта кхидӀа а. ВаллахӀи, ма чӀогӀа мокъа вац со, ламаз дан бен ца соцуш болх беш ву со. Мегар ду, Дала диканца бекхам бойла хьуна, амма хьайн дахарехь цкъа мукъане де и. Цхьа ламаз дича, важа ламаз даллалц собар де. Нийса цкъа дай, рузбан дийнахь, масала, балхара мокъа волчу дийнахь. ХӀунда? Имам Нававис боху, АллахӀ къинхетам бойла цунах, хьайна диканех цхьа дика хьехош, цхьа дика дуьйцуш хазахь, хьайн дахарехь цкъа дай, и кхочушделахь, и даимна а лелочеран охӀлунах хир ву хьо. Кхочушдан хьажа и, сан лараме ваша. Ахь и кхочушдича, хьуна ирс, синтем, синпаргӀато хаалур ю хьуна, синтем хир бу хьуна. Муьлхха а сингаттам болу стаг, схьа а веана, комаьрша волчу АллахӀан цӀийнахь хиъна Ӏойла, адамехь цхьа проблема елахь, веана маьждигехь хиъна Ӏойла и. Ламаз а эцна, ши ракаӀат ламаз а дина, АллахӀе сийлахь веза ву и, доӀа дойла цо. Хьайна тӀехь декхарш делахь, ламаз а эций, ши ракаӀат ламаз а дай, АллахӀе деха. Цхьаволу комаьрша волчун цӀийне. Ва сан ваша, хьо паччахьан хӀусаман неӀарехь а, фирман директоран неӀарехь а ма лаьтта, хьайна цо болх лур бу бохуш. Хьоладен неӀаргахь а ма лаьтта хьо, цо хьайна хьаъ яларе сатуьйсуш. Массо а паччахьийн паччахь волчун хӀусаме вола. И паччахь ма ву и, дуьненан паччахьашка, цаьргахь долу паччахьаллаш делла верг. И сийлахь волу Дела ма ву и, цу хьоладайшна и рицкъаш делларг. Дера ву. Вола комаьрша волчу АллахӀан хӀусаме. Схьавола берриг бахаман да волчун хӀусаме. Цуьнгара айхьа доьхучу хенахь хаалахь, АллахӀан хазнаш даимна а юьззина хилар. Цуьнан хазнаш цкъа а кхачош ца хилар. Амма шаьш доӀа дечу хенахь, цу доӀан билггал жоп хир ду алий тешна а долуш де. Ахьа ма ала: «ХӀай АллахӀ, ма дукха-дукха сан декхарш, уьш дӀадала а лур дуй те, уьш муха токхур ду ас дӀа?» – алий. ХӀан-хӀа, «ХӀай АллахӀ, тӀера даккхахьа сан декхар», – алий деха. ТӀаккха сийлаллин Дала хьуна бахьанаш нисдийр ду хьуна, цаьргахула ахь хьайн декхарш дӀатокхур долуш. Лоьраша а дог диллина цамгар кхетта хьуна, дог ма дилла. Цулле ахь ала: «ХӀай АллахӀ, дарба дехьа сан цамгарна», – алий. АллахӀа дарба дийр ду хьуна. Закари-пайхамарга лоьраша аьллачу хенахь: «Хьо къена ву, доьзалхо хир вац хьан. Иштта хьан хӀусамнана а ю къанъелла, доьзалхо хуьлийла а дац цуьнан», – аьлла. Цо шен Делига доӀа дира. ТӀаккха АллахӀа хӀун дира цунна? Аятехь боху: «ТӀаккха оха цуьнан зуда тойира». АллахӀа, сийлахь веза ву и, кӀант ма велира цунна. Цундела дог ма дилла, сан лараме ваша. Сан хьоме хьовсархой, хӀай сий долу вежарий, гур ду вай тӀедогӀучу декъехь. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها، لله نبقى في وصال.